Priverat opprobrium generis, foedumque patebat matris adulterium monstri novitate biformis. Destinat hunc Minos thalamo removere pudorem, multiplicique domo caecisque includere tectis. Daedalus ingenuo fabrae celeberrimus artis ponit opus turbatque notas, et lumina flexum ducit in errorem variarum ambage viarum. Non secus ac liquidus phrygis Maiandros in arvis ludit et ambiguo lapsu refluitque fluitque occurrensque sibi venturas aspicit undas et nunc ad fontes, nunc ad mare versus apertum incertas exercet aquas. Ita Daedalus implet innumeras errore vias, vixque ipse reverti ad limen potuit, tanta est fallacia tecti. Quo postquam geminam tauri iuvenisque figuram clausit et Actaeo bis pastum sanguine monstrum tertia sors annis domuit repetita novenis, utque ope virginea nullis iterata priorum ianua difficilis filo est inventa relicto. Protinus Aegides rapta Minoide Diam vela dedit comitemque suam crudelis in illo litore destituit. Deserta et multa querenti amplexus et opem Liber tulit, utque perenni sidere clara foret, sumptam de fronte coronam inmisit caelo. Tenues volat illa per auras, tumque volant gemmae nitidos vertuntur in ignes consistuntque loco, specie remanente coronae, qui medius nixique genu est anguemque tenentis. Daedalus interea Creten longumque perosus exilium tactusque loci natalis amore clausus erat pelago. Terras licet, inquit, et undas obstruat, at caelum certe patet. Ibimus illac omnia possideat, non possidet aera Minos. Dixit et ignotas animum dimittit in artes naturamque novat. Nam ponit in ordine pennas a minima coeptas, longam breviore sequenti, ut clivo crevisse putes. Sic rustica quondam fistula disparibus paulatim surgit avenis. Tum lino medias et ceris alligat imas, atque ita compositas parvo curvamine flectit, ut veras emittetur aves. Puer Icarus una stabat et ignarus sua se tractare pericla, ore renidenti, modo quas vaga moverat aura, captabat plumas, flavam modo pollice ceram mollibat lusuque suo mirabile patris impediebat opus. Postquam manus ultima coepto imposita est, geminas opifex liberavit in alas, ipse suum corpus motaque pependit in aura. Instruit et natum, medioque ut limite curras, Icar, ait, moneo, ne si demissior ibis unda gravet pennas, si celsior ignis adurat. Inter utrumque vola, nec te spectare, Booten, aut helicen iubeo, strictumque Orionis ensem. Me duce carpe viam. Pariter praecepta volandi tradit et ignotas umeris accommodat alas. Inter opus monitusque genae maduere seniles et patriae tremuere manus. Dedit oscula nato, non iterum repetenda suo, pennisque elevatus antevolat comitique timet, velut alis ab alto, quae teneram prolem produxit in aera nido, hortaturque sequi, damnosasque erudit artes, et movet ipse suas, et nati respicit alas. Hos aliquis tremula dum captat harundine pisces, aut pastor baculo stivave innixus arator vidit et obstipuit, quique aethera carpere possent, credidit esse deos. Et iam Iunonia laeva parte Samos fuerant Delosque Parosque relictae. Dextra Lebinthos erat, fecundaque melle Calymni. Cum puer audaci coepit gaudere volatu, deseruitque ducem, caelique cupidine tractus altius egit iter, rapidi vicinia solis mollit odoratas pennarum vincula ceras. Tabuerant cerae, nudos quatit ille lacertos, remigioque carens non ullas percipit auras, oraque caerulea patrium clamantia ad nomen excipiuntur aqua, quae nomen traxit ab illo. At pater infelix, nec iam pater, Icare dixit, Icare dixit, ubi es, qua te regione requiram? Icare dicebat, pennas adspexit in undis, devovitque suas artes, corpusque sepulchro condidit et tellūs ā nōmine dicta sepultī.